أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, исламияб уммат гьанже балагьун чӀун буго тӀаде рачӀунел хириял моцӀазухъ. Нилъеда гӀагарлъулеб буго Ражаб моцӀ. Нилъеда гӀагарлъулеб буго Аллагьас Къуръаналдаги хӀадисалдаги жиндир хӀакъалъулъ рехсей гьабураб моцӀ. Ражабалъул магӀнаго буго кӀодо гьаби абураб. Гъоб Ражаб абураб цӀар гъолда лъуна ислам бачӀинегӀан цебехунго. Ислам бачӀиналдего Ражаб моцӀ кӀодо гьабулаан, гьесинги гъолъул магӀнаго буго Ражаба кӀодо гьавуна абураб. Гъоб ислам бачӀинегӀан цебехунго лъураб цӀар букӀана гъолда кӀодо гьабулеб букӀиналъ. Гьанже ислам бачӀун хадусала гъоб моцӀалъул букӀараб кӀодолъи нахъе цӀунана, нахъе хутӀана, тӀадеги жегиги гӀемер-гӀемерал хиралъабиги гьеб моцӀалда хурхун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъее къотӀи кьуна. Гьелъ ТӀадегӀанав Аллагьасул рахӀматасан ккола. ТӀадегӀанав Аллагьас МухӀаммадил умматалъе кьураб хаслъи, тӀокӀлъи, тӀадегӀанлъи буго. Аллагьас лъагӀелда жанирги, лъагӀелда жанир гуребго гьадин, вообще гӀумруялда жаниб инсанасул рукӀуна, кьун руго Аллагьас гӀужал, мавсимал, Аллагьасда мавасимал, гӀужал, цинги бакӀал, заманал, жодор хаслъи тӀокӀал. Жиндилъ гьабураб гӀамалалъул кири, даража чанго нухалъ цӀикӀкӀинабулеб. Жиндилъ цинги цоги-цоги гӀужазулъ рещтӀунарел рахӀматал жиндилъ рещтӀунеб, мунагьал чурулел гьединал цо хасал гӀужал руго, жалги хасал МухӀаммадил умматалда. Гьездасан цоял ккола гьеле гьеб тӀаде бачӀунеб бугеблъун бугеб хирияб Ражаб моцӀ. Гьединлъидал нилъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гьесизарулел руго, нилъ ахӀулел руго гьединал Аллагьасул рахӀматал жиндилъ чвахулел, цоги-цоги моцӀазулъ кьоларел сайгъатал, ай, сайгъаталха рахӀматалъул, мунагьал чуриялъул, даража борхиналъул гьединал сайгъатал кьураб мехалъ, гьел тӀалаб гьарила абун нилъеда аварагас ахӀи балеб буго. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама: «اطلبوا الخير دهركم», нужеца лъикӀлъи тӀалаб гьабела тӀубараб гӀумруялъго. «وتعرضوا لنفحات رحمة ربكم», нужеца нужго раккизаре Аллагьасул рахӀматазул сайгъатазде. Ай, раккизариялъул магӀна, нужеца гьел тӀалаб гьабе, гьеб рахӀматал нужедаго щолеб хӀалалъ хьваде нуж, абулеб буго аварагас хӀадисалда. «فإن لله نفحات من رحمته». ХӀакълъунго Аллагьасе рукӀунила жинца жиндир сайгъатазул цо сайгъатал, «يصيب بها من يشاء من عباده», жиндир лагъзадерил бокьаразе кьолел. Хадуб абулеб буго аварагас: «فاسألوا الله أن يستر عوراتكم ويؤمن روعاتكم», нужеца Аллагьасда гьаре, гьединал гӀужал тӀаде щвараб мехалъ, гьелда гьоркьоб Ражаб моцӀги, нужер гӀайибал рахче, нужер мунагьал чуре абун гьаре нужеца Аллагьасда. Ва гьединго «يؤمن روعاتكم», нуж жиндасан хӀинкъулеб жо. Дуниялалъул батананиги, хасго ахираталъул, нужер жинда ургъел бугеб жо. Добасан нилъ тӀоцебе хабалъ руасан байбихьун, гьеб батананиги, сират бахъи батананиги, хӀисаб-суал батананиги, гьеб ургъел бугеб жо гьелдасан божилъи кье, цӀуне абунги гьарила нужеца Аллагьасда, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда. Гьединго цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама: «إن لربكم في أيام الدهر نفحات». ХӀакълъунго нужер БетӀергьанасе рукӀуна нужер гӀумруялда, лъагӀалда, гӀумруялда жанир кьолел рахӀматал, сайгъатал рукӀуна Аллагьасул, «فتعرضوا لها». Нужеца нужго элде раккизаре. Гьел рахӀматал нужедаго щолеб хӀалалъ хьваде нуж, гӀамал гьабе нужеца рахӀматал нужеда щолеб хӀалалъ. Гьанже хадуб гӀенекке. «لعل أحدكم أن تصيبه نفحة فلا يشقى بعدها أبدا». Рес бугила, абулеб буго аварагас, хьул бугила. Гьедин гьел Аллагьасул рахӀматазе нужго нужецаго раккизеги гьарун, гьеб щолеб хӀалалъ нужги хьвадун, гьелдасан цо рахӀмат, цо нафахӀат, сайгъат нужеде Аллагьасул рахъалъан щванани, гьелдаса хадуб нужер тӀокӀалъ талихӀ къечӀого букӀине рес бугила абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хӀадис бицараб буго ТӀабаранияс. Ражаб моцӀ буго хӀурматиял ункъго моцӀиязул цояб. Гьеб ункъго моцӀи ккола: ЗулкъагӀида, ЗулхӀижа, МухӀаррам, цинги Ражаб. Гьелъул хӀакъалъулъ гӀам гьабун, общий къагӀидалъ Аллагьас Къуръандаги бицун буго, хас гьабун аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисаздаги бицун буго. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق الله السماوات والأرض». ХӀакълъунго, лъагӀалил моцӀазул рикӀкӀен Аллагьасда аскӀоб бугила 12. Гьедин гӀуцӀун бугила Аллагьас Къуръандаги гьедин бугила. Гьеб тартиб-низам гӀуцӀун бугила Аллагьас гьадал зобалги ракьалги рижараб къоялъ. Хадуги абулеб буго: «فلا تظلموا فيهن أنفسكم». Ворелаха нужеца гьел хириял хӀурматиял моцӀазулъ нужеца нужедаго зулму гьабуге. Зулму кин букӀунеб? Зулму букӀуна лъабго батӀияб. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, зулму букӀуна лъабго батӀияб. Цо зулму жиндаги Аллагьасдаги гьоркьосеб. КӀиабилеб зулму чиясдаги цоги чиясдаги халкъалдаги гьоркьоб букӀунеб. Лъабабилебги зулму жинца жиндаго гьабулеб. Кинабса батананиги, гьеб зулму нужеца гьеб моцӀазулъ гьабугейилан абун абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Зулму гӀемерисеб мехалъ, инсанасухъа ккола жинцаго жиндаго гьабула зулму. Ай, Аллагьасе гӀасилъула. Гьеб батӀалъи гьечӀо, цинги гӀадамазда аскӀоб гьабулеб букӀа. Диналъул вацал, гьалъул магӀнаха нилъер къваригӀараб жо, тӀаде моцӀал рачӀана. Нилъеда цинги тӀаде бачӀараб моцӀ гьаб Ражабищ кколеб, яги обычный гъо февралищ кколеб, батӀалъиго гьабичӀого рукӀинчӀого, нилъ гьасул цӀодорлъизе ккола гьаб моцӀазулъ. Хадуги, аварагасул хӀадисаздаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мухӀканго баянго бицун буго гьеб ункъавго моцӀалъул. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «ألا إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض». Нуж гӀенеккила, абулеб буго аварагас, гьаб буго гъос гьабураб хӀажатул вадагӀ, ахирисеб жинца хӀаж, къо лъикӀ гьабиялъул хӀаж гьабулаго гьабураб хутӀбаялъулъ абураб хӀадис буго гьаб. Нуж гӀенеккила, нуж кантӀейила, хӀакълъунго заман гьадаб Аллагьас зобалги ракьалги рижараб къоялъ букӀахъе киниги, гьадин сверулеб хис-хисун бачӀунеб бугила лъагӀел, лъагӀел, лъагӀелккун. Хадуб абулеб буго аварагас: «السنة 12 شهرا». ЛъагӀел бугила 12 моцӀ, «منها أربعة حرم», гьезаса ункъо буго хӀурматияб моцӀ. «ثلاثة متوالية», лъабго тӀатӀала буго, мухӀканго баянго бицунеб буго аварагас: «ЗулкъагӀдат, ЗулхӀижа вал МухӀаррам». Хадуб абулеб буго: «Ва Ражаб Мудар аллази байна Жумада ва ШагӀбана». Гьединго бугила ункъабилеб Ражаб моцӀги, жиб кколеб Музарлъун. ШагӀбан моцӀалдаги, цинги гьале гьаб Жумада моцӀалдаги гьоркьобе кколеб. Щай Музар? Гъо цоги-цогидал гӀарабазул къагӀида букӀун буго. Гьаб ункъавго моцӀ тӀаде бачӀараб мехалъ гӀарабазда аскӀор рагъал рукӀаралъун хӀарам гьарурал. Гъоз рагъал толаан. Амма цо-цо мехалъ гъол рагъал лъугӀичӀого хутӀанани, жодорго рагъал лъугӀизе гьаризе гӀололъун, гъол гӀарабаз гьаб моцӀал церенахъе рахулаанила. Гьанже лъугӀана рагъ, гьанже байбихьа Ражаб моцӀ, гъодин гьабулаанила гъоз, гьаб Музар тухумалъ гьабулароанила. Гьаб щибниги хиса-баси гьабичӀого, гьаб Ражаб моцӀ тӀаде бачӀараб мехалъ, гъоз рагъал толаанила. Гьелъ гъозул гьеб Ражабалъул гьабураб хӀурматалъе гӀоло аварагас сифат гьабуна Ражабалъе Музаразул моцӀилан абун. Хадуб, нилъеца бицанаха, гьал руго хӀурматиял моцӀал. Щиб кколеб хӀурматалъул магӀна? Ашгьурул хӀурум абула гьазда, хӀурматалъул моцӀал, хӀурматиял моцӀал. Гьазул хасаб хӀурмат буго Аллагьасда аскӀо. Цоги-цогидал моцӀазулъ гьечӀеб къадру буго Аллагьасда аскӀо. Кинин абунани, гьал моцӀазулъ гьабураб лъикӀаб гӀамал Аллагьас чамго нухда цӀикӀкӀинабула, бокьараб лъикӀаб гӀамал. Гьалъул мисал буго, Аллагьас нилъеца цебехун бицанаха, нафахӀатал рукӀунила Аллагьасул. Гьаб МухӀаммадил умматалъе кьураб хаслъи бугила, гьедин цо хасал бакӀал, гӀужал кьун ругила Аллагьас МухӀаммадил умматалъе, цохӀого гӀамал гьабунани гьаб заманалъги, гъобго гӀамал гьабунани доб моцӀ цоги заманалъги, доб заман хирияб букӀиналъ Аллагьас кири цӀикӀкӀун хъвалеб. Гьезасан ккола мисалалъе нилъеда лъала, Доба Маккаялда гьабураб гӀамалги, Дагъистанда гьабураб гӀамалги бащалъуларо. Доба азарго-азарго нухалъ цӀикӀкӀуна Маккаялда гьабураб гӀамал. Гьебго мисалда руго гьал гӀужалги. Гьезасан ккола гьале гьаб ункъабго хӀурматияб моцӀ. Гьеб буго гьелъул магӀна. ХӀатта жеги цинги цохӀого цо гъоб моцӀазулъ гьабураб лъикӀлъи цӀикӀкӀинабун, гьабураб гӀамалалъухъ кири цӀикӀкӀун хъван хутӀулеб букӀараб анани, гьеб нилъер талихӀ букӀанаха, диналъул вацал. Амма гьелда хутӀулеб гьечӀелъул. Гьелда хутӀулеб гьечӀо. Гъолдаго цадахъ гьабураб гӀасилъиялъухъ мунагьги цӀикӀкӀунеб буго. Гьебго мисал буго нилъеца цебехун бачарабги. Гьадаб Маккаялда цо жо бикъани дуца. Доба бикъарабги, гьаниб рокъоб бикъарабги бащалъуларо жо, цохӀого жо бугонаниги. Аллагьас гьадаб бакӀалъулги, цинги гъолда релълъун гьадал гӀужазулги заманазулги Аллагьас хира гьабун руго гъол. Гъолдаго цадахъ цинги гъолъул гьабураб мунагьги цӀикӀкӀун хола Аллагьас. Элъ нилъер ШафигӀиясул мазгьабалда, цинги цоги-цоги мазгьабалъул гӀалимзабазда аскӀоги, цо чи чӀвараб махалъ, дият цӀикӀкӀинаб буго ШафигӀияс Ражаб моцӀалъ гьабунани, гьал хӀурматиял моцӀазулъ гьабунани, гьал моцӀазул хӀурмат цӀунун. ЦӀодорго рукӀине ккола, диналъул вацал, цӀодорго рукӀине ккола. Гьал хӀурматиял моцӀазул хӀакъалъулъ цогиги абун буго ал-Имаму КъуртӀубияс, рахӀимагьуллагь: «Нужецадила гьел моцӀазулъ зулму гьабугейила нужерго нафсазда, мунагьал гьарун», абун гьадаб Къуръаналъул калам бугелъул, цинги гъолъул магӀна бугила, абулев гьас тафсир гьабун гъолъие, гьаб нилъеца бицараб къагӀидаялъ, Аллагьаседила цо жо кӀудияб, кида букӀунеб цо жо кӀудияблъун, кӀудияб букӀунеб Аллагьас кӀодо гьабураб мехалъ. Аллагьас кӀодо гьабураб жоялъул ворелаха нуж лъугьунгейила адаб тезе, ворелаха нуж лъугьунгейила гъолъул хӀакъ цӀунулаялъун рукӀине. Гьалдаго цадахъ Аллагьас нуж гъодинго гьабураб мунагьалъухъ, гӀасилъиялъул мунагьги гӀемерго цӀикӀкӀизабулила. Гъолъул мисал бугин абулеб буго гъос, тафсиралда абулаго. Ва Къуръаналъул аят буго, жинца хитӀаб гьабураб аварагасул руччабаздехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين». ХитӀаб гьабулеб буго Аллагьас аварагасул руччабаздехун: «Ле, аварагасул руччабила, нужер лъицаниги къабихӀаб гӀамал гьабунани, нужеда гьеб кӀиго нухалъилаха цӀикӀкӀизабулеб». Щай аварагасул руччаби рукӀиналъха, гъозда лъалелъул, гьей гӀадатияй гӀаданалда лъачӀунаниги, аварагасул руччабазда лъала. Гьединго гьал моцӀалги, гьал гӀужалги, гьал бакӀалги, диналъул вацал, цинги жиндилъ гьабураб лъикӀлъиги цӀикӀкӀинабула, жиндилъ гьабураб квешлъиги цӀикӀкӀун хъвала. Гьедин бугелъул, цинги нилъеца гьел моцӀал тӀаде рачӀингун цӀунизе хӀаракат бахъизе кколел адабал руго. ТӀоцебесеб иргаялда. Нилъеца бицунхъе гьел моцӀазулъ дандчӀвалел шагӀаирал абулаха, гьел моцӀазда хасал жал кӀодо гьари. Мисалалъе, нилъеда лъалаха Ражаб моцӀ бачӀигун, уже киназдаго ракӀалъ чанги чиясе ахӀун батула, уже Ражаб моцӀ бачӀунеб буго, дица кӀал кквезе бугин абун. Гьеб кӀал кквей батананиги. Гьадаб тӀаде бачӀине бугеб МигӀражалъул сордо, гьеб МигӀражалъул сордо кӀодо гьабе батананиги. Цинги тӀаде бачӀине бугеб жеги тӀоцебесеб рузман сордо, Лайлатур Рагъаиб Ражаб моцӀалъул, гьединал шагӀаирал, гьал моцӀазулъ дандчӀвалел жал, гьезасан пайда боси. ТӀоцебесеб. КӀиабилеб. Гьеб ккола гьагъал моцӀазул хӀурмат кӀодо гьаби. ХӀурмат кӀодо гьаби. ХӀадисалда бицун буго. ХӀадис гуро, Къатадица бицунеб буго, рахӀимагьуллагь: «عظموا ما عظم الله، فإنما تعظم الأمور بما عظمه الله». Нужецайила Аллагьас кӀодо гьарурал жо кӀодо гьарайила. КӀодо гьабулила цо жо кида, Аллагьас кӀодо гьабураб мехалъ. Гьелъинги гьал моцӀал Аллагьас кӀодо гьарун руго, гьал кӀодо гьарун нилъецаги гьел кӀодо гьаризе ккола. Лъабабилеб, нилъеца цебехун бицухъе гьал моцӀазда аскӀо адаб цӀуни. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إن الله حدد حدودا فلا تعتدوها». ХӀакълъунго БетӀергьан Аллагьас гӀорхъи чӀван бугила. Гьаб бакӀ бахун къватӀиве вахъун инзе бегьуларо. Нужее гьаб жо шаргӀалъул гӀорхъи бугин абун, нужеца гьеб гӀорхъи цӀунейила, гьеб гӀорхъи бахун унгейила нуж. وفرض لكم فرائض, гьединго нужеде Аллагьас фарзлъун гьарун руго фаризаял жал, فلا تضيعوها, нужеца гьел фаризаял жал гӀадада хозе тоге. وحرم أشياء, гьединго Аллагьас нужеде цо-цо хӀарам гьабурал жал руго, فلا تنتهكوها, вореха, нужеца гьезул хӀурмат тоге. Нилъее хӀарам гьарун руго Аллагьас Ражаб моцӀги, ШагӀбанги, Рамазанги, хутӀарал ункъого хӀурматияб моцӀ, вореха, гьезул хӀурмат тезе рукӀунге. Диналъул вацал, чанги жо букӀуна, мисалалъе, цо-цо жо, цо-цо чагӀи халлъула, кӀалаги ккола. Саламатаб къагӀидаялъ вукӀуна хьвадулев чи. Дида лъаларо шайтӀаналъищ тӀамулевали, сунца нафсалъищ ахӀулевали, гьаб хирияб моцӀ тӀаде бачӀараб мехалъ цо хисун лъугьуна чи. ГӀаксалда букӀине кколеб жоха. Гьагъадинал жалаз чиясул гӀумруясда баракат бахъула, гьелъул хӀадис мисал хадуса бицине жеги. Гьединго ункъабилебги, гьел моцӀазулъ хӀал кӀванагӀан кӀалал кквей гӀемер гьаби. Мужибат аль-Багьили абулев чи вукӀун вуго, сахӀаби, радияллагьу гӀангьу. Ос бицунеб буго, жив цо къоялъ щвана аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Зияратги гьабуна дица, тӀадвуссун ана дун рокъове, дирго ватӀаналде. ЛъагӀел ингун, жив жеги аварагасухъе вачӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дица саламги кьуна аварагасе, аварагас дир кӀварго гьабичӀо. Жинца гьикъана: «Я Бичасул Расул, дуда лъачӀищила дун?» Ас абулеб буго: «من أنت, мун щивила?» Гьас абулеб буго: «Я Бичасул Расул, дун вуго гъоркьисала духъе щун вукӀарав чи, гьадав Багьилиха». Ва аварагас гӀажаиблъи гьабун цӀехолеб буго: «Мун дихъе вачӀараб мехалъ, куц-мухъги берцинаб, цӀал-сипат берцинаб чи вукӀанила, мун дуе щибила ккарабила?» абун. Гьеб мехалъ гъос абулеб буго аварагасда: «Я Бичасул Расул, ما أكلت طعاما منذ فارقتك إلا بليل». Доб гъоркь араб соналъ духъа ун хадусала дица тӀагӀам кваначӀила цохӀо къаси гурого. Ай жинца тӀубараб лъагӀелалъ кӀал ккунин абуна гъос аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб мехалъ аварагас гъосда абулеб буго: «لم عذبت نفسك؟» Дуца щайила гьеб хӀалалъ дурго черхалъе гӀазаб кьураб? Гьанже хӀал хисун лъугьана гьав сахӀабияв: «Я Бичасул Расул, дун лъикӀаб гьабулев вукӀанаха, лъикӀаб гьабулевилан, дида амру гьабе дица кин гьабилебали». Аварагас гъосда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «صم شهر الصبر ويوما من كل شهر». Дуца кквейила дуца сабруялъул кӀал, сабруялъул моцӀ, ай Рамазанха. Рамазан моцӀ кквейила дуца. Щинаб моцӀалдасан цо-цо кӀалги кквейила. Гьеб мехалъ гьас абулеб буго: «يا رسول الله، زدني فإن بي قوة». Я Бичасул Расул, тӀаде цӀикӀкӀинабе диде, диде жеги цӀикӀкӀун бажарула гьеб цо кӀал дие дагьаб бугин абун. Гьеб мехалъ аварагас гъосда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьадаб Рамазаналъул кӀалги ккве, Рамазан моцӀалъул, щинаб моцӀалъул кӀи-кӀи кӀалги кквейила абун. Гьанже гъодин абураб мехалъги, гьас абулеб буго: «Я Бичасул Расул, дилъ къуват буго, дун гӀолохъанчиги вуго, дида цӀикӀкӀун кӀола, цӀикӀкӀун амру гьабе дида, цӀикӀкӀун малъе дидила», абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго лъабабизе: «Батанани дуца щинаб моцӀалъул лъалъаб кӀал кквейила», абун. Жеги чӀолев гьечӀо гьав, гьанжеги абулеб буго гьас: «Я Бичасул Расул, дида къуват буго дилъ, дида цӀикӀкӀун кквезе кӀола», абун. Гьеб мехалъ аварагас гьасда абуна гьадинаб жо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «صم من الحرم واترك، صم من الحرم واترك، صم من الحرم واترك». Дуца дила гьал хӀурматиял моцӀазул кӀал ккве, кӀал биччай, кӀал ккве, кӀал биччай, кӀал ккве, кӀал биччай, цо къоялъ ккун, цо къоялъ биччан гьабила абун малъана аварагас гъосда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. ХӀадис бицараб буго Абу Давудица. Дица гьаб хӀадис бициналъул бицарал чагӀазул аб щайани бицунеб бугеб. Нужеда, уле гьанже тӀаде гьаб Ражаб моцӀ бачӀарабго, уже нужеда дандчӀвазе буго интернеталда, цинги Ражаб моцӀалъ гьарулел бидгӀабила абун. Гьезда гьоркьоб кӀал кквейги, кӀал кквеял Ражаб моцӀалъ бачӀарал хӀадисал, гьел мавзугӀиял ругин, гьел хӀадисал ратананиги загӀипал ругин абун, гьездалъун хӀужжат чӀезабизе бегьуларо абун гьагъадинал дандчӀвазе руго. Гьаб хӀадис загӀипабги гуро, гьаб буго кьучӀаб хӀадис. Элцинги гьеб лъан букӀинелъун бицунеб жо буго. Гьединго хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «من صام يوما في سبيل الله باعده الله وجهه عن النار 70 خريفا». Щив чи вугонигила жинца Аллагьасе гӀололъун цохӀо кӀал ккурав, батӀияб мурад гьечӀогоха. ГӀадамаз кколеб бугин абун гуро, яги кӀал ккураб мехалъ черхлъи цӀунилеб буго абун гуро, гӀицӀав Аллагьасе гӀоло. Цоги батӀияб ниятги гьечӀого, гьев чи Аллагьас рикӀкӀад гьавила жужахӀалдасан 70 خريفا, أي سنة. 70 соналъ рилълъун унеб нух кида нахъа толеб? Гьеб манзилалъ рикӀкӀад гьавила чи жужахӀалдасан абулеб буго, гьаб хӀадисги кьучӀаб буго. Гьединго нилъеда лъала Ражаб моцӀ бачӀигун, цинги руго цоца рихьизарурал хасал какалха, гьадаб жиб балеб тӀоцебесеб рузман сордоялъ, гьединго цинги доб бачӀараб мехалъ ШагӀбан моцӀ барааталъул сордоялъ ралел какал руго. Ну, гьеб бакӀазда гьоркьоб цинги гьаниб щибниги жо бахчуларо, нилъерго мазгьабалъул гӀалимзабазулгицин ихтилаф буго. Цояз гьеб абулеб буго бидгӀа бугин абун, цояз абулеб буго базе лъикӀаб бугин абун, но гъоба гьоркьосан гӀалимзабаз босулеб буго гьадинаб нух, гӀенекке нуж лъикӀ. ХӀадис буго аварагасул, صلى الله عليه وسلم: «الصلاة خير موضوع، فمن استطاع أن يستكثر فليستكثر». Гьаб ракьалда лъураб гӀибадаталъул бищун хирияб гӀибадат бугила как абулеб буго аварагас, صلى الله عليه وسلم. Бокьарав чияс гьеб кӀванагӀан гӀемер бай, цинги бокьарав чияс жиндие бокьухъеб дагьги бай, абулеб буго аварагас, عليه الصلاة والسلام. Гьабги буго сахӀихӀаб хӀадис. Элъ батӀаго, цинги гьадал сардаз ралел какал, именно дос сордоялъ ралел какал абун гьабугеха ният. Цинги ругелъул гӀалимзаби гьеб жо бидгӀа бугин абулелги. Гьаб бидгӀаги буккулареб хӀалалъ, цинги бачӀовги хутӀулареб хӀалалъ, гьоркьосан бахъараб нух буго нилъее маслахӀатаб. Аварагас абулеб буго, гьаб ракьалда лъураб гӀибадатазул бищун хирияб гӀибадат как бугила, бокьарав чияс кигӀан бокьаниги байила гьеб. Гьедин гьабеха ният. ГӀицӀ Аллагьасе гӀоло ниятги гьабе, гьеб мехалъ гьеб щибниги мун я бидгӀаде кколаро, я щибниги дуда аскӀосинги мункараб жо букӀунаро гьеб гьабураб гӀамалалъулъ. Гьаб хӀадисги бицараб буго гьединго хагъуб, гьаб моцӀ бачӀигун, гъол ралел какалги бидгӀа, цинги къабихӀал жал гьежал абун нилъеда гӀемер жеги дандчӀвазе буго гьаб интернеталда къватӀибе информация группазе рачӀине руго гьел жал. Гьеб мехалъ лъан букӀине, кантӀун рукӀине бицунеб жо буго. Хадуб гьал моцӀазул хӀурмат цинги тей, гьелда кантӀун рукӀинелъун. Цоги гьадинаб хӀадис буго. Савбаница бицунеб буго, аварагас абунила, صلى الله عليه وسلم: «لأعلمن أقواما من أمتي». Дида унго-унгоги лъала дир умматалъул гӀадамал, «يأتون يوم القيامة», къиямасеб къоялъ рачӀине руго, «بحسنات أمثال جبال تهامة بيضا». Къиямасеб къоялъ рачӀине ругила гьадал Тигьамат Маккаялъул мугӀрул гӀадинал чӀахӀиял гӀемер-гӀемерал лъикӀал гӀамалалгун. Гьанже щиб гьабулеб Аллагьас? «فيجعله الله عز وجل هباء منثورا». Гьал рихьизе кӀуди-кӀудиял рукӀарал гӀамалал гъозул, лъикӀал гӀамалал, Аллагьас гъол гьарулила гьородахъ араб хӀуралъул мисалалда. Кинго нилъеда бакъ речӀараб мехалъ бакъул чӀоразулъ бихьула хӀур, щибниги пайда гьечӀоха бугиланги абизе бегьулареб жо. Гьагъа мисалда гьарулила гъозул гӀамалал. Гьеб мехалъ гъов Савбан асхӀабас абулеб: «يا رسول الله، صفهم لنا، جلهم لنا». Я Бичасул Расул, сифат гьабеха нижее гьел гӀадамазул, бице нижее гьел чагӀазул. «أن لا نكون منهم», нижги гьезасан ккечӀого рукӀине, щай гьеб гьедин гьезул гӀамал хвезарулел? Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, صلى الله عليه وسلم: «أما إنهم إخوانكم». Гьел чагӀи руго нужер вацал. Гьел чагӀаз нужецаго гӀадин какалги рала къаси рахъун, гьез лъикӀа-лъикӀаб гӀамалги гьабула гьез. «ولكنهم أقوام إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها». Кинниги гьел чагӀи ругила, жал Аллагьас хӀарам гьарурал жалазда аскӀор жалго цохӀого хутӀараб мехалъ, гьел хӀарам гьарурал жалазул хӀурмат толел. Гьаб жо нилъ хӀинкъизе ккараб хӀадис, диналъул вацал. Дуца кӀалго ккоге. ЦохӀо кӀал кквечӀого те бокьани Ражаб моцӀалъул, ШагӀбан моцӀалъул, амма адаб тараб жо гьабуге. Гьеб лъикӀаб, гӀемер лъикӀаб буго гьалдаса. Дуца жакъа кӀал ккуна, гурищха, дида цебе бихьараб гӀадин, метер дова периодалда гьекъолев вуго. Гьеб жо данде кколаро, диналъул вацал. Лучше гьеб жо гьабичӀого те, кӀалго кквеге, амма адаб цӀунизе хӀаракат бахъе гьал моцӀазул. Гьанже заман лъугӀун буго нилъер, ахир гьабун тела. Аварагас абулеб букӀараб дугӀа буго, صلى الله عليه وسلم, Ражаб моцӀ тӀаде гӀагарлъараб мехалъ: «اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца нижее баракат лъе Ражаб моцӀалъулъги, ШагӀбан моцӀазулъги, ва дуца ниж щвезаре, ай нижее гӀумру кье Рамазан моцӀ бачӀинегӀан абун, гьеб дугӀа къабуллъайги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.